Hello guys, tre ha joto no ang YouTube channel nai tongnai rao no joto no khakchangmo yaphaih phi ou. Akhe guys, tini ni vlog khe, side rao boi rao khata rao tongnaima snammo ong nai. Bo le nangnai mani screen-mo five state khe borok, nini boi rao je memo rao bau sanaima ha na wall wo. Akhe nai mani no screen-mo, hing khe borok khai machine rao sei. Khe total wo kenoi snam nai, hing khe keha le already pai ha. Bo khe 5 se, 5 by 2, na, 5 foot, 2 foot ong ha, hing khe bo khe bo school ni chair khapaimo, akhe tre tong khou. Khe, bo khe bo aro wall wo the ye boi rao khata rao tongma ha na, hing khe tre keha tong ou, abo snam phi nai, hing khe borok khe uchih stroke mphang rao tong ou tre, khe tre snam nai. Akhe tre keha snam bo panda wo bo uchih hi, 3 foot bai 2.5 foot ni uchih fit khe phainaima uchih ang start khe tong ou. Khe guys, ang already fitting khe pai ha, snam pai ha. Taoh khe guys, bo khe fitting khe paimo, nang nai nuhmai nai screen-mo, ang borok kenoi khe tini snammo ha na, nang nai nuh nai. Akhe borok khe machine tongpai phi ou, akhe tini ni video last nai guys, hing khe next video rao malai phi nai, joto no khakchang ha.